Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Na tapu a ministeria fu OW dan wan pristeri ben hori pe den ben taki abra a bow fu skoro na ini a distrikti Brokopondo. A srefi momenti tu dan a nuskrifi poti ondro dokumenti fu a ministeria fu OW, Suriname Environmental and Mining Foundation nanga Rosebel Community Fund. Ala disi psa a tapu 8 fu oktober di psa de. A marki fu a proyekti disi na fu sorgu taki skoro sani e waka moro bun na ini a distrikti disi. Sowan fasi dan pikin na fu teki leri moro na ini skoro di gersi fowru koi, ma moro moi, moro bun skoro. A ministeria fu Surdata Fersi hori wan nyunsuman kon makandra fu taki abra tori di e waka noyaso na ini a legre fu Sranan. Na a nyunsuman kon makandra disi dan difrenti representi fu a ministeria go wan mofo fu taki abra san poti tapu papira fu du gi wi legre. Fu di wanten fu den Hindu e doro di den kari Navratri, dan presidenti Chandrikapersad Santokhi a tapu 5 fu oktober di psa de fisiti Shri Krishna Mandir. A mandir disi knapu ini a distrikti Kauna. Navratri na wan ten pe den memre krakti, krin fu skin nanga yeye, ma owktu a wini fu a bun na tapu a takru. A ten disi noyaso fu namku gi Sranan e firi moro switi bika Sranan knapu a tapu a kroistin fu bun sani nanga kenki. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.